Ero makkunraiwe riolo, riolo de napagaga yasengnge selleng. Dijadikan sebagai hadiah untuk tamu. Ya. Ero makkunrai riolo, ya, bisa dinikahi, ya, tanpa melihat apakah dia ada hubungan kekerabatan dan lain sebagainya. Ipassa tauwe botting. Ya, telle maddarana ana'e, le ipabbottingni. Ya. Tetapi dengan hadirnya Islam, maka, ya, praktek-praktek keluarga seperti itu, ya, dihilangkan. Ero makkunrai narekko massempajang lima wettuni, mappuasa ramalanni, wa ata'at zaujaha, matturu ko lakkainna, wa hafizat farjaha, najagaiwi sirina alena sehingga dia tidak melakukan hubungan dengan, ya, di luar suaminya, ya, makkeda hadisna Nabitta, dakhalatil jannah ayyi babin sya'at. Maka dia bisa masuk pintu surga di mana pun dia mau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mudabbiril Hakim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrulillah. Patarakkasi tanra sukkuru kamarajata lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Saba pammasena lao ri idi maneng, alhamdulillah, tanri sedding engkaki siwolompolo sibawa Ramalang, alhamdulillah, yuttamaini wenni ma-13. Ya, bisa dipastikan hampir, ya, meloni yuttamai pattengngana puasae. Ya, mappammula toni to tuppu mappuasa. Ya, mega napuru. Mappammula toni, ya, mapella essoe. Ya, tetapi, ya, mamuare itu tidak menghalangi dan menyurutkan semangat kita untuk, ya, senantiasa bersungguh-sungguh mengisi bulan Ramadan dengan berbagai macam amalia-amalia. Sining tomalebbikku engka hadir. Ya, meloe wala materi ceramah pada kesempatan ini, yaitu tentang Ramadan dan pembinaan keluarga. Iyaro Ramalang, ya, siddi wettu nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk mareppe lao ri alena. Ya, de nagaga wettu pada Ramalang kita merasakan nikmatnya beribadah. Ya, nikmatnya kita, nyamanna iyaro, ya, ipegau pakkasiwiangnge. Akko toni Ramalang kita tidak mendapatkan waktu, momen, kesempatan bersama dengan keluarga. Ya, pada-pada Ramalang. Ya, engka wettu to maddeppu-deppungeng sibawa ana'ta, appota, keluargata, ya, saat kita berbuka puasa. Makkotoparo maddeppungeng to lao mattarawi sibawa. Ya. Maega nangnge wita, ya, beberapa keluarga hadir, ya, bersama anaknya, cucu-cucunya. Nah, semuanya itu adalah sarana kita laleng untuk ipagguru ero keluargata, anak-anakta, wija-wijatta untuk mareppe akko agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, ipagguru anakta untuk jokkaiwi bolana Puang Allah Ta'ala. Nah, keluarga, inaro keluargae merupakan, ya, sarana yang kena werengngi Puang Allah Ta'ala untuk paterenre'i alebbirenna rupa tauwe. Ya, nasaba melalui keluarga, sellengnge napateddengngi siaga egana parattek-parattek keluarga yang menistakan harkat dan martabat manusia. Riolo me, riolo dena pa takkappo sellengengnge, masih ada paratte keluarga, ya, naunu tuo-tuo anak makkunrainna. Ya. Ero makkunraiwe riolo, riolo dena pagai yasengnge selleng, dijadikan sebagai hadiah untuk tamu. Ya. Ero makkunrai riolo, ya, bisa dinikahi, ya, tanpa melihat apakah dia ada hubungan kekerabatan dan lain sebagainya. Ipassa tauwe botting. Ya, telle maddarana nana'e le ipabbottinni. Ya. Tetapi dengan hadirnya Islam, maka, ya, praktek-praktek keluarga seperti itu, ya, dihilangkan. Ya. Nah, sini terlebih kok hadirnya keluarga, ya, merupakan saranata to untuk patterru ero generasitta. Ya. Melahirkan generasi-generasi, ko toni ro monro ipagguru ero wija-wijatta. Ya, onro bunga-bunga nonroi lolongeng pendidikan tidak lain adalah keluarga. Iya tona keluarga sini temalebbiku ke hadir. Melupakan ladang pahala, ya, onrong to lolongeng pegau, lolongeng siaga egana pakkasiwiang. Ya, tentu mega na rupanna pakkasiwiang. Ya, amala-amala disampaikan di forum ini, di tempat ini. Ya, dengan berbagai macam padilanya. Tapi sitongeng-tongenna narekko meloki sappa onrong lolongeng deceng maega, dettona taparellu sappa ko saliweng. Cukup di dalam keluarga kita itu adalah ladang pahala yang luar biasa. Bahkan koni keluargata monro, ya, jalan pintas masuk surga. Ya, surugata ada di dalam keluarga kita. Nah, tegana yaseng keluarga? Ya, keluarga itu adalah, ya, terdiri dari ada bapak, ya, ada ibu, atau ada ayah, ada suami, kemudian ada anak. Inaro yaseng keluarga. Ero keluarga bagian terkecil dari sebuah masyarakat. Ya. Oppanna-oppanna ero keluargae makanjai, madecengngi. Otomatis seddie masyarakat, seddie lingkungan pasti akan makanja. Tetapi sebaliknya, ya, oppanna ero keluargae, ya, dena makanja, tidak ada keharmonisan, ya, tidak ada kebahagiaan. Ya, pasti, ya, di masyarakat itu pasti terjadi masalah-masalah. Nasaba rata-rata sumber masalah itu adalah dari keluarga-keluarga yang bermasalah. Nah, di sinilah sini temalebbiku ke hadir pemerintah, ya, memberikan perhatian terhadap pembinaan, ya, keluarga. Ya, melalui Kementerian Agama, ya, di tingkat kecamatan ada namanya kantor urusan agama. Ya, kebetulan kami dari penyuluh agama itu mempunyai tugas untuk memberikan pembinaan perkawinan dan pembinaan keluarga. Ya, nasaba iyana keluarga, ya, merupakan penentu, mempunyai peranan sangat penting dalam kehidupan manusia. Nah, iyanaro tasseddia keluarga di situ, ya, seorang pemimpin keluarga mempunyai tanggung jawab untuk menjaga dan melindungi keluarganya. Alena bertanggung jawab, ya, boranewe untuk jagaiwi, pastika ero keluargana salama pole apinna ranaka. Ya, qu anfusakum wa ahlikum nara. Isi sininna wawa mateppa, jagaiwi keluargamu, ya, binemu, anakmu pole ri apinna ranaka. Ya, makanya, ya, seorang suami yang baik itu adalah seorang yang saleh. Ya, dia sebelum memperbaiki keluarganya, dia juga pastikan dirinya saleh terlebih dahulu. Nah, sehingga, ya, konsep keluarga yang ideal, ya, jadi banyak istilah, ya, tentang keluarga yang ideal, engka istilahna makkeda keluarga samara, ya, sakinah, mawaddah, warahmah, ada juga istilah keluarga sakinah. Ya. Kemudian kalau istilahnya NU itu ada namanya keluarga maslahah. Ya. Nah, ada program pemerintah, ya, diluncurkan ini namanya The Most KUA. Ya, itu Move for Sakinah dan Maslahah. Ya, gerakan untuk menciptakan atau membina keluarga sakinah dan keluarga maslahah. Nah, keluarga sakinah itu atau keluarga maslahah itu, ya, ada empat pilarnya. Ya. Yang pertama, bahwa sebuah keluarga baru bisa dikatakan sakinah, yaitu apabila, ya, an yakuna zaujatuhu shalihah. Ya, kedua pasangan itu adalah saleh. Ya. Kalau suaminya dia punya istri yang saleh, ya, istri juga punya suami yang saleh. Ya, ukuran saleh di situ adalah, ya, melaksanakan perintah agama. Ya. Kemudian yang kedua, yang dimaksud dengan keluarga sakinah adalah auladuhu abrara. Iyaro anakna, anak madeceng, mattuju, masoleh to. Ya. Dia mampu mandiri. Ya. Dia tidak tergantung kepada orang tuanya. Tugasna orang tua passikola anakna sampai jenjang yang lebih tinggi sehingga nanti ketika, ya, bisa dewasa, dia bisa mandiri. Ya, kemudian yang ketiga pilarnya adalah, ya, khulata'uhu shalihun. Iyaro lingkungannya, pergaulannya juga, ya, mempunyai pergaulan yang baik. Ya, makanji assiwolong-polonna, ya, baik padanna rupa tau, ya, lingkungan masyarakatnya. Kemudian yang keempat adalah ayyakuna rizquhu. Iyaro mappunnai jama-jamang yang mencukupi kebutuhannya. Ya. Detto na makkada maega pa, tapi ketika dia butuh ada. Nah, uppanna seddi keluarga napunnaini wi eppae pilar, maka dipastikan keluarga itu sudah mendapatkan keluarga sakinah. Ya, keluarga bahagia. Nah, sehingga, ya, dena naperlu nasappa iyaro bagaimana jalan-jalan untuk mendapatkan jalan ke surga, tapi cukup dengan menghadirkan, ya, ketenangan dalam keluarga itu sudah cukup. Nah, sementara makkunraie, nah, itu ladang pahalanya juga luar biasa. Ya, dia hadir, tugasnya makkunrai dua mi bawang. Ya, taat kepada Allah dan taat kepada suaminya. Al mar'atu isa shalla khamsaha wa sama syahraha, ero makkunrai narekko massempajang lima wettu ni, mappuasa ramalanni, wa ta'at zaujaha, matturu ko lakkainna, wa hafizat farjaha, najagaiwi sirina alena sehingga dia tidak melakukan hubungan dengan, ya, di luar suaminya, ya, maka de hadisna Nabitta, dakhalatil jannah ayyi babin sya'at. Maka dia bisa masuk pintu surga di mana pun dia mau. Ya, jadi dena naiteppu sekke, dena naiteppu haji, nasaba sudah cukup itu, tidak perlu ada tambahan lain. Ya, kalaupun dia mau tambah dengan sunnah itu tidak apa-apa, tetapi narekko napiarani ero, ya, apalagi ada tambahan hadis yang lain mengatakan, ayyuma imra'atin matat wa zaujuha anha radin dakhalatil jannah. Siddi makkunrai narekko lolongi riona lakkainna, ya, maka dia bisa bebas masuk surga, dia dijamin masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga suatu ketika engka siddi makkunrai mangolo ri siddi to panrita. Makkeda, "Anre gurutta, engka melo mappangoloang ko idi. Engka masalaku. Ya, engka ambo anakku, mitauka mita deje ga jama-jamanna. Wakketaurengngi nasolangi matu ya keluarga dan anak-anak menjadi contoh yang tidak baik." Makkeda, "Engka pattujukku melo bawang nak massarang." Ya, aga napau anre gurutta ro? Ya. Makkeda, "Maga pendapatmu narekko engka kulkas, ero kulkas e yatteriwi waju. Ya, yatteri pakeang." Makkeda ero makkunrai, makkeda, "De na cocok. Nasaba tania tujuanna." Ya, aga napau anre gurutta makkeda, "Makkotoni tu keadaanmu makkokkoe. Itu boranewe bukan tugas utamanya mencari nafkah, bekerja. Itu hanya tugas tambahan, tetapi tugas utama dari seorang laki-laki adalah dia menjadi bumper, pelindung, tameng bagi keluarganya, bagi keluarganya dari api neraka." Iyaro boranewe tugas utamana adalah najagaiki idi makkunrai sarekkuammi de to tama suruga. Namo mani maga dosata, dia tampil. Ya. Narekko ilolongengngi riona lakkaitta, maka itu sudah cukup. Nah, aga ipodai ku anre gurutta ro, makkeda makkokkoe, saya kasih tugas 7 hari. Ya, aja na jo massarang. Ku mulle pegau iye, makkeda lisuko ri bolamu, nappa kusipaddua-dua ko lakkaimu. Ya, kamu layani dengan baik, essa-essa i agame-agame. Nappa mutanai makkeda, ya, siagani persen riota lao ri addeng. Ya. 100 niga persen. Akhirnya dia lakukan itu. Akhirnya tidak sampai 7 hari loni mangolo. Ku anre gurutta makkeda, makkokkoe, dena melo massarang. Barobani lakkaiku. Maloni sappa jamang. Ya, dan akhirnya dia mendapatkan ridanya suaminya. Nah, iyana sining to malebbiku hadir. Jadi, ya, memadai ini ero keluargata sebagai onrotta lolongeng surugana Puang Allah Ta'ala, makkunraie surugana koi lakkainna, lakkaie kalau dia tampil menjadi, ya, suami yang baik, makkeda Nabitta, "Khairukum, khairukum linisai." Borane kaminang makanjae, borane iya kaminang makanjae ku benena. Ya, sehingga sudah cukup itu menjadi bekal kita untuk mendapatkan surganya Allah, sining to malebbiku hadir. Inilah yang sempat saya sampaikan tentang pentingnya, ya, pembinaan keluarga, dan keluarga adalah, ya, sumber untuk mendapatkan layanan, ya, amal dan jalan pintas menuju surganya Allah. Sekian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.